Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Angler Blubut ya di pagi yang sangat sepi dengan ayam-ayam. Kita coba muncal pagi ini di depan rumah, siapa tahu ada sambaran dengan ya masih pagi banget nih Bang. Kita coba spot-spot rumah itu kebetulan kanalnya baru kecil, masih tidak rame. Seperti yang akan kita baca. Oke, mantap. Bun, oh bun, nah kok geng, aduh, akhir tahun 2022 Wak geng, cari strike nggak jauh-jauh di depan rumah, babon monster PSCM Blubut lur Wak geng, Blubut lur 4 cm, hooknya non safety, udah buluk nih umpan Wak geng, kayak orangnya. Oke, ini piranti kita pakai Draco L lonca ya, BC nya lainnya P1 Piranha X8. Untuk leader kita pakai Duraking 40 LB sampai terbuka ininya snapnya. Untuk jorannya kita pakai Gulnat apa ini, dari Cina ini, 1,5 UL karbon. Strike nya ini lagi di depan rumah pagi-pagi lagi. One cast one strike, kelihatan lagi ya, itu asli, belum diapa-apain kamera. Begitu kita pacak di tripod langsung kita record, mantap jos. Kita coba cari strike selanjutnya. Kita mau kerja nih geng, jadi sebelum kerja kita pagi-pagi buta kita coba uncal dulu depan rumah, mantap. Kan masih ada rupanya dalam sana, masih ada dalam semak-semak itu, geladangan itu. Oke, di sini kita lanjut sore hari setelah sepulang kerja ya, menjelang maghrib. Ternyata ya kita lihat sama-sama.
dapat. Mantap tempat. Aduh, hancur. Mana dia umpannya? Ah, ini. Aduh, gagal fokus lah, geng. Nggak membuka safety-nya. Kaget ini umpannya Bang Jalur nih, kali ini kaget nih karena udah maghrib tuh kan. Nah, ini strike kedua kita, geng, hari ini. Yang tadi pagi mau berangkat kerja, yang ini pulang kerja. Mantap ya, udah lumayan nih, 3 on lebih nih, udah layak konsumsi. Udah layak banget lah ini, manis-manis ini, geng. Ini gabus manis nih, geng. Masih di koridor sekitaran rumah kita di sana. Mantap ya, sana rumah kita. Nah, itu yang ada pohon kelapa di sana belah kanan tuh ya. Itu ada rumah satu, sebelah sananya itu kelihatan. Oke, geng. Beringas banget nih kan maghrib. Belum maghrib ya, hampir ya. Ini dia strike-nya. Jos. Poin 2 untuk hari ini. Oke, mantap. Salam strike dari Rohil. Jos, keren. Edisi akhir tahun, geng. Oke, mungkin untuk poin kita kali ini, poin strike-nya ada 2 ekor sama yang tadi pagi. Besok insya Allah di akhir tahunnya kita coba untuk cari-cari satu konten lagi, geng ya. Mantap, doain mudah-mudahan kita semua selamat, sehat selalu. Selamat tahun baru 2023. Mudah-mudahan lebih banyak kesuksesan nanti di tahun depan. Amin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam strike dari Rohil. Mantap.